Nyob zoo na, hnub no poj niam wb tuaj cuab kab na, tuaj cuab kab no na. Paub xyov puas tuaj na, cuab kab tag na. Cuab mas cas tsis cuab li. Tso kom muaj ceem ntxiv mas, tso kom muaj ceem ntxiv mas. Tso kom muaj ceem ntxiv. Hnub no coj poj niam tuaj cuab kab na. Kwv tij Hmoob Meskas na, tus yog lub sij hawm no lawm ne, sij hawm cuab kab na yom. Tus lub xov tooj los nws nab nab qa thiab ces pom tsis zoo na, pom tib teb plis na, lub tsaus ntuj na. Koj cov me tag ntawm koj kab tsis tuaj li yog. Cuab kab na. Nej twg xav noj kab tag ces tuaj cuab na. Nyob tom roob hauv pes no ces tuaj cuab kab xwb thiab. Caij lub mas tau xais qheb no, lub no kuv lub mas tau kuv tsis caij na. Tuaj cuab kab lauj. Nyias ua nyias neeb zom zaws qhov chaw chaw, ntshe tsis muaj kab li yog. Ces ntawm no rau puag tim cov nej pom zoo cov liaj tim no, qhov dub lus, qhov dub lus me aiv tim no. Nej pab tab tom cuab tim no thiab yom. Peb pab tab tom cuab tim no thiab. Poj niam hais tias, tus tom kev kab tsis kam tuaj, kab tsis kam mus. Tab sis mas qhov tseeb no ntshe tsis muaj tuaj. Tso kom muaj ceem mas yog. Cov me tag npaum koj kab tsis tuaj. Tsis muaj kab tuaj lauj. Peb hmo peb twb cuab tau ntau yog cuab qhov no na. Qhov kuv tso tau tom tsev na. Tab sis mas peb hmo ntawd ces kuv lub xov tooj no tuaj tag ces thaij tsis tau thaum peb tuaj cuab tau ntau na. Sawv daws nyob zoo na, yog tias nej xav paub txog tej yam dab tsi no ces hu rau kuv tus xov tooj na lossis comment thiab sau ntawv tseg rau hauv qab, hu rau kuv tus Fev na. Kuv tus Fev muaj lub npe hais tias Lis Vam Zeb no na yom. Ces yog muaj dab tsi no ces xav nug kuv tham thiab muaj dab tsi xav paub no ces nej mus like rau kuv tus Fev na, uas hu ua Lis Vam Zeb na yom. Thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom kwv tij cov uas txhawb nqa kuv cov video no na. Tam no nyob ze kev tsheb xwb na, kev tsheb nyob rau qhov no xwb na. Ib tsoom phooj ywg, nej pab pab saib kuv cov video thiab thov nej ho pab nrog kuv share mus rau lwm tus pab saib ho pab txhawb nqa kuv thiab. Ib yam li hais tias yog dej siab pab rau kuv no na. Ces thov nej ho share mus rau lwm tus, thov nej ho muab share mus pub rau lwm tus saib thiab, txawm kuv ua tsis tau zoo los thov nej sawv daws ho pab qhia kom kuv ua zoo mus thiab yom. Vim rau qhov tsis muaj koob thaij thaij ces thaij xov tooj ces thaij xov tooj xwb na, kab tuaj kawg na. Tom lab kev tus na. Cov muaj ceem mas yog, yog koj cov muaj ceem mas tuaj ntau thaj koj lawm. Thov nej sawv daws share mus rau lwm tus ho pab saib ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Txhawb nqa kuv Vam Zeb Lis thiab na yom. Lub sij hawm thaum kab no mas lom zem tshaj plaws li na. Hnub no yog vas thib 11 lub 4 hlis ntuj 2019 na. Ces hmo no poj niam ib tug cuab kab lawm. Ces coj nej los saib no xwb na, peb mam mus saib dua lwm zaj tshiab na. Cov twg? Yaj, yaj. tom kiag li na, tom kiag tab tom tuaj tuaj no na. Xav tias yuav cia li no thiab no tiam sis tab tuaj tuaj ces yuav tsis tso rau nej sawv daws saib na, rau kom muaj tseem na. Yuav tsis tsom ces thaum txob txob tau txhom txhom no mas thiaj lom zem yom. Ces peb sawv daws saib ib txhom kab na, txhom kab tag na. Kab ntsuab mas yuav tuaj coob os, tiam sis mas vim rau qhov tias kab ntsuab ces tsaus ntuj no ces kuv muab thaij, kuv ib xov tooj los nws tsis muaj, kuv ib xov tooj los nws tsis muaj toob na yom, ces yuav tsom tsis tau na, ces tsom txhom kab tag xwb yom. Hmo no tsis ua cas tuaj lawm, poj niam los coj npov me tag tag li. Tsis tuaj li, tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj lawm koj lawm, cas ho koj na, cas koj na. Tuaj lawm, tuaj lawm kuv cas koj. Tsis tso kab, lov tau pob ntseg dhau, tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj coob tag tag na. Tuaj ob tug tab sis ob tug tus ib tug tes na. Tuaj kab mas lom zem tiag tiag lauj. Lub neej no nyob Nyab Laj teb, nyob Nplog teb, nyob teb chaws no mas tuaj kab mas lom zem tshaj lawm. Tsis paub tias hmo no yuav tau ntau na, tiam sis nej soj qab saib thiab peb mus saib tau npaum cas na. Ces kuv yuav tuaj kab thiab tsis tso dhau ces peb los saib li no thiab na, ho share mus rau lwm tus saib thiab na. Sawv daws mam li na.